أعوذ yo mbetango nyinina بالله atala lela من الشيطان abo setano la wisu asaroma الرجيم nekata kurla bun fenti بسم الله وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها مرساها الرحمن قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن الرحيم انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم أتأمرون الناس yo atara ko aja wajalla ako alul kitabolu munna nyinse hawla mayaliyen munna nyinga kan natul haninke albe mo hol ya marla بالبر kunyuma kela wajibul khair kunyuma be alba fala mo hol yen kal kunyuma ke albe mo hol ya marla ki habla muhammad ko sallallahu alaihi wasallam albe kumol fala men ba la kitabul kon albe muhammad la ko to nyende ya de ala mo hodol yen afu muhammad mo kendolati ame mo kendol mbari atul fante bulala ko laka ko o tan sawuna وتنسون أنفسكم yo alba alfa tulaje albe mo hol ya marla bil birri kunyima kela atugo al birru ata kunyima bele kafu o tan sawna o tatrukuna albe turu kelaje anfusakum alfa la ante alfa bulala silani maka وأنتم atol dum fere تتلون الكتاب albe taurata karna kito be ba kono muhammad la ko fin kon ba kono muslime ya kuma ba kono la tugo dino ni atala hakila mo beki men beki aja wajalla be na ta muslime alati ila la shilo mu kilinati far wolle se bonyo hamba butu na be mo do se na o se ku do la daga do se na ro o jamano meke o faru wolle se bonyo ma ba sata laslo ken be kila be muslimi at wal mu tawhidul la taala kilim bahaya yo da jantine atala yo ngakulu le bam fala أفلا تعقلون afola alme hakil sotoma albe kitabo karna kito memba kon la kuma kam membo kon la albe mo hol yamar lawla atul fanga dun takela atala kuma ta ja al yahudo le ahlu kitabo le bari abe kumoni mu kumalati abe bele la nyina atugu jan atala ha ima beku le jan hima beku ani hamo fanan be mabeku men se mo hol ya mar kunyima kele fanga dun takera bari hamo ya mar kunyima kele ala mo mabeku jande ifanga la ke baliya a hol mabeku jan atugu ni mo keta mo hol lilati be mo holla lila kumenna ya kan hoji ta fangato walakin nabillahi shuaib alayhi salam aqala mawali no ma uridu an ukhalifaku illa ma anhaakum anhu wala nta fe mbal fatan la memma nta ta hawke wala mbal la lila men nta fanga tunto kala abol ma uridu an ukhalifaku illa ma anhaaku anhu in uridu illa al-islah mastata'tu وما توفيق إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب يو لليلا وانت دليلتي hafo mo men fanan ko ba ko ita fa be tinyaro la kimena fa la mo yen tinyaro ma ko tinyaro le mo o fanan de dalilite anna tra ite sake ba tinyaro ke ni tati mai nin kama afati go e kama ni o ali ta ba ke kan nda la ke de dalilite ko kunyi male o ke na giati goma ba ni ta tata ite be tinyaro mento itati mai nin katinyaro ma itata dalilo lito nyini ndane hakole sabati kala ko isi fanga no manungu nyamenna ije junubu fula fanda la chama ba itala ke yo junubu stola ibe ejato bambanda men fana no tata ki sababula e bato fana junubu ani infana mun fana sabo ko etum be mbo ya morlo kola am kam manye kisa tara tum fana be kawndo bala kawndo bala tum fana mbo ya morla kisa ta kata fana basan ku shamanna donc ko kamala ala kawndo katin to atun to ulemela o farante dalil ki me kawando muta ba ko men ba fala ko wonta ke ka
donc madama men foka na aketa ku kendo misal to kawandi bola me kawando bala ba bi kawandi bola asya nin do hafo janna wa kan kelite dalilu te hafo ko to nyale o kamala wonte nyinti hafo ko ba ka sai mutinya lalati ba na to nyafo nyame amta ko to dalilu wal kumo yimbe kawandi bola fa control yete men bala melen dale yete men bala melen ta habla to nyako to bar mo men fambe kawandi bola sine ata fa anta ke kan sine masibo men boto e kumo njolu mo holla nyina wala ka tala ham amaila kawandi bo mabbe ko de ila kawando ke balya ido dumbe mo holla lilala atala hol mabbe ko wala ka alla kila alayhi salatu wassalam ako ko masalul alimi alladhi yuallimu an-nasa al-khayra wa la ya'mal bihi kamasal shiradi yudiu lin-nasi wa yahriqu nafsahu ako lonna misalo bele mohamed me moholla lonna khaira kola atfante barlala kiko fitille mano be nyamene kiko lampu mano misalo to lampu mano aba fanga janila abe jeto je akela moholiye voilà donc il fallait ibe moholla lila kunyima kela wal babarla itafa dun tama abarla wala ka alla kila alayhi salatu wassalam nina tala hadithu to imam ahmad hamin fila akoko maraltu lilata usriya bi ala qaumin takhrudu sifahum بمخارج من نار قال قلت من هؤلاء قالوا خطباء أمتك من أهل الدنيا ممن كانوا يأمرون الناس بالبر وينسون أنفسهم وهم يتلون الكتاب أفلا يعقلون الله كلا كو أشوت سنو ما كشوا منتو كو إتمتات لمهول لولون ibolu dagulul mategen na ta siso mala ta siso ibi dagulul ma fa tegen kan wala kana tan yin karo ko jon munyuti ki kwa ki imanto kawandi bola le tunjenti men be mo holla ni la kunyi mala tul fa anta kele be nyina ri fanku idum be atara kitabul karanka mo holiya mu iman ta hakilo sutoma iman ta hakilo sutoma واستعينوا yo tunga janati no doni atugo alkamalun sini iko ko alkamalun sini alla kila la wafan banje akwai inna unasa min ahli aljanna yatatallawuna ala unasi min ahli an-nar fa yaquluna bima daqaltum an-nar fa wallahi ma daqalna al-janna illa bima ta'allamna minkum fa yaquluna inna kunna naqulu wa naf'al subhanallah الله أكبر ko alkamalun sini adana dinga dol se jana dinga la ko nyanyini na fo mo men beje ita mo dol taraje o shi tara na bete ga fo mo ngai mi sija ita ko mo ngato si jana ma kolla hatu ni aje dol aje na masto janta hatu la kawani ko ni malaka ta sa ko mo ngato la sija ita ko he do tu ma fo kale de ba na ke voilà problème mo bale beje de wala ka tala njeti lo me ko la bisharam bare barda bisharam de wala ka tala ajja wajalla ako lima taquluna ma la tafalu kunal bikum falanta men kala kabura makta ko junubo bale ko junubo bunyata atala ya inda allah an taqulu ma la tafalun anta men kala la tlo falake wala ke mohlali ya temu konsekansi bale atem konsekansi bale konsekansi bale amin ya rabbi amin ya rabbi واستعينوا yo atala ajja wajalla hambi anata ya maro kenyin fanana ala jongolla men keta muminolti kihi ifama dema ala le yamal bato kan hifama dema بالصبر sabaro folola akoyen astainu ala alfama dema bisaburi sabarola والصلاة anin salo bari atala doluko jam donna doluko katala aja wajalla ka koreata sabaru memba ja ko sumolem wallahu alamu hatugo sumo afike sabar balaka bar doluko ko ha sabari ala la yamal bato beka hatugo ala la yamaro die ako o meke sabaro ko dola fasaro la hafu ala al faraidi ha sabari farul deka dola fasaro la
yo bari dol fantata inka ha foko atala la suho sabaroma hana salo jokela wasta inu bi sabri kala alfan de manini ala bulu sabarola wala mu ala tanolma wasalati ani salo fana atala koreata salo maje munna shufo se barawo ke ala ye salo le bobe santo wala hatu limani ala be salo nya baso ne mele baro le moti kalmatu shahadatu le mum falfaloti bari shufo se barawo ke ala ye salo le babe santo wala ka adam toma afo wala min al ala ila al asfal wala hata santo hajigati wal malal fandema sabarola ala la haram atongola kumella wasalati ani ala le yamar bato fananto hadamta ala bato beto samtima on salote hajigati ala alfandema sabarola atugo sabaro hasabaru masibokol ma lima senna umar ibn khattab habanje ka sabaru masibokol ma akoku kende ba hasabal atala la haram kolma wala fana nyohonte atugo ku golem balem atugo fensama ni tongo be la asike kenneti asike fenneti même nécessité femenna atugo aljana masiti jahannama masiti ne kan kolle jahannama masiti ne kan kolla wasalati anin salofana atugo salofana sem hodde ma betege ko atala fan ha dal nyamenna tafsirul qur'an bil qur'an ako inna salata tanha anil fahsai wal munkar wala salo se mo fatandi le kukurun kema nim mengi fanje butugo ibe salla ibe sunna ibe duma kan kukurun kema ile salo jahandi ni baki ku ya le salo fanga takan ne folo atu ise no le salila sa ya kura salo malaiko la salo ta mondo e bungalaji enda sabe ya kafato wala sa tele salo tatambika wala yinde dalili ta fo ka sabe salika bare abdu me kukurun kela ta dun ko salo se mo fatandi le salo kenya la atu salo kenya la bala mense taram mohoto falo wala nin salo dun ti tole ati fatandi na du mandu to fam e fatandi man e ma fatandi no to na mtakan na fatandi no bana ndam mtakan fatandi no yo alla kila dun alayhi salatu wasalam ko konin ko to filu kutu nga masoto ko menna ta hadithu to ko ja hajabahu amrun fada ila salati na ni toro kusoto dorom ay salje mutala sal wala wala atuga se mo de mala tala bolma ko in ako suyundu lokali ali yahudo le enfola al kitabu lukata be mumino bere de ngama salo la ko ha ide asabaro mutafalo anin salo anata dali musa ke dem fam mo xal jam da ata sali salo ka atale salo mamuta musa ka ala salo risiti salo atu atala aja wa jalla salo dam ta dingra men folo wala musalje foloti kaya salje mutaha akanya mahala kamali salje yusufu be masi koma fote ye nyamenna wala ihilo salo gulo fanankan ini alanya silanga wala alanya silanga butu anaten kungo nangan ne nyima hafo yebe salla janten alale inda salla alko mosa wa kibe salla de ibe salla bas atu fu farlo lum ya hana salo fanan dumato ngane nyima waka ini alnya silanga ya ha salo fanan kono le kanyama wala mu ya kabari kabarola membe giyare wala ya ha fati akaran anyama ibe lori isu fol bele jari ibe sabati de salo kono ya ru ko ke haya ta assalamu alaikum abe be kirin ko ma fati nyamenna ma fode ya sali ko mu sisebe fen ke to mola ube ihilo saloto imiri abe sabe ibe salika ito fa be yara kai bata Bruxelles to bata Luxembourg to bata Paris to idu be salika ne via tara salo ko le yaten kunje wala nin woten kunta woto be alama men yini ne tebu men yini ti tebu kembuli bata oke aru ko ngani suido tembe tenku kodi yo fomu la lo wala mo yo imu ko mo akal mesal no akal la kuskul no bebo nyale mo meki tu norma me hagine fan ko sila hagine fan ku butu mu habu salo fan to ya le tino le sai mi lo fendo ku ba isa te be la salo to bari be bola salo kono dro ito fa se nyina fo le bara kanjal to ibe bola kono dro be nyina la donc parce que c'est tal se mo bi so ça c'est tal mo to hinjab bu se naje parce que
kila shebu dubi a fama kasa dal kasa no koto ko shetan le barum mun so ko hijab ati special salla sul wala hijabu beje wala hani fan beje sila ni hakilo tata ya ka ta hafu ya sabatu ya tu salo kono parce ametu no ko fa ta ko sako do ni kata moti ni afati akotolo itu mesalle hakilo afati akotolo ya hakilo atu ko ini ala le yesu munna boni ko kala alhamdulillah tala jilam takana ba fala le ko na jonga batantantu ni sujude ta e Allah akbar subhana rabbil ajim yalo ije men fo kawnya afa ija tala senya kante imiro atolo ko ni ani kemukulu voilà ite fen i force al ko ya tu salo kono no keta mira ni ngado sene male ba se kel mo atno kelal mo la sai ya fe ndo ni ani ni maje ilo salo ya menna e be sare ka ya yi blad grari sai bodol bala bi bi musu wa sene de jaw yo ya ro bisu ata mo lo be kiri yo ta ba so sa di ke ni la sigi ada fe da bi sa du to da sigi nale ko sai ko ka ko ti ko ba ta fla ke ko Well, do like this you was any part. Who hold back Kamale? ta fam ko de wa innaha yo wa innaha atalako wa innaha jamfana hatugo atalabata inna nati hana innaha wa mukalmatu ta'nis lati ta saji muskan kelema batala yo kuma salo le majamba fo jama hatugo lonna chama ngol lela fa salo to kala avocata la be me wa innaha ko salo la kabira tun ko ku gole mbalem wala ku la kabira to ko ku gole mbalem illa lal qasina illa lal qasina fo ala nyasilan naluma al nyasilan nalu salo se no fi ala wolleka bari tafsir karamo hodol na tay na kan hafo ko inna hante salo doron na nyina kabe wasiyato le fanga la nyina al wasiya afata jana wasiyato menke jala fo safa jara yamaro menke ni ame ko wasiyato yamaro le ata jara yamaro menke ala fo ko wasta'inu bis sabri ya sabro agol ha sabaro agole afolfolo ni masibo ko yisoto hasabaraka kuto golemba do yisoto ya sabare ake fan force bale kay fan karaha yo salo fana mbe nyale ha tula wula fara salo te fan force ata mi sulol to fan force salo kan awato to fan force a hagolele bani ni halata wasiyatu na fan hagole hatu sabaro men jara fote sabaro mukudino ni dinori mbaleti hatu sabaro betari asabru على المصايب صبر مصيبه كل ما انا حسبري على المصايب على عن المحارم سنك حسبري حرام كل فنما اتراكم من ده ما حسبروا انا حسبري على الفرايد فرول ديكا اتراكو كيها جاكوبو الى نافلو بويكم حكي جاكوتي نافلو دو سندولا كونو كونتيلم ite الى نافلو كونتي كو وافلا فيتا بيلو بونو abomandi de kwadi wala ki ya ile na fulo boy kuntu hata hiji iko model si ba hiji la ko iyo mu commerce lati ko ajun tigol se doso to ajun tigol se doso to maka hotel tigol se doso to odo bi bana hiji la wala ba wal ageta le fa ko mo be commerce la ite hay ine ti diga hawo godo boy ko hata hijo ke ya bataje ha godo boy ko ibali ngal dema asia mo akan ko men kala nyimbe mu wala ke wol ko atala be kuma wasiyato fangala ko atala hadal nyamenna aya kutakwalla alafu qala tastawi alhasana wala si'a wadfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatu ka'annahu waliyyun hamim ako ma yulaqaha non fana be kuma wasiyato le hatu ako kunyimani kuja ho mekinyano nimenga kuja ho kitala ita hanyima ke wala ni meta oto isi jawwal wona jela bata ki kanu teti ila ko dia enfa parce que abati taje atabi miran nyame ni tonya bar kule no mota hakola de mo me ku jawo keji la kita ani makola ma joni ade okila masiyata mo me meshi ma kita tu jigini yalla wala kene ama joni ade mo me ngi hajo tinya kita ilo ha jo habe ama joni batala wala katala ko ma yulaqaha illa alladhina sabaru mo me okeno ade fo sabal jongolo wakamala wolko yo lake mo tafsirul karamo doluko ko innaha be kabe sajila kiko mujahid wala hakuma kan banje nyame falaten ibn jarir falan tahta talaka wala mukatala be wasiyatu lema afoko wasiyatu men jenti la kabiratu ko ku gole mbale
saqilatu ahguli akemandi bara fi yari jonukun wala ko atala nata illati illa anata ni bonyineki illa fode ala alqasin ala jaji ala nyasila jongol ala mun kelo mo holti abe fi yari wolle kan ala nyasila jongol ya fuyi foli atala kote ba kelale atu mo ni mo ifanga je ala koto ini bele filininga kan ya kan ya atala tantu atu na ja atala ko asta inu ko ngade mani atala fanga sa shoni amo bal mo shoni alhamdulillah allazina ako alladina muqallemu atala jana mo abata fo ko illa al khasina ko fo al nyasila jongol ko jon mo tisine a jol la man kut lanye jon mo ta alladina muqallemu ti yajunnuna men benyi londi annahum yo yajunnuna hatugu jamfana lonna tata nyim fasaro kan saba aljannu alquran ko la ba aljannu famba alquran ko la dolu ko yajunnuna ko men be injigiri bali lonna dol tata yin kan ko ninga fasaro wala nse kulo fasaro asmayel manku munna wol ko imma fulalum al yaqin aw al ilm akoto alladina mughall multi yajunna men benyi londi hatu ko ni tata tafsirul qur'ani bil qur'ani atara ko jammenna wa ra'al mujrimuna an-nara fajannu annahum waqi'uha ko jan kurun kela kafiri jahannama je fajannu ya le nya ganin ben de daji la butunde ko de e jara dan hanya to no afa yinya do wala ke ko ajannu al-qur'an ko la kal ilmul mal yaqin lam dan kan yalam atande ko mo min ba jigirin jang ajannu antoti ka ko to jang wala mu al yaqin wal ilm wala itata wala fasaro kan fajannu ikhay min bani lonni bayn da khana to de annahum kitol dum la rabbihim inim ibi marugo benyo yala le mo men bo wodan khana to de kibi imarugo benyo yala la yala wolle sito ja hakunyi make itolle sito ja hatugo halo ne kala nya bila wala alamu annahum mulaqu rabbi min khaylo imaje ninta tarqan tafsirul qur'an bil qur'an hambi inni janantu anni mulaqi hisabiya ay alimtu ngaylo ne aja ngabara ni make ngaylo ne kiben koros lale aha walakin se hakilo tunko jannu lonna eta tafsiro taten kan ko jannu al qur'an ko ko e ko abdullah ibn abbas la bangelemu ko al yaqin lemu aw al ilm annahum kitol dum e haym fana londo stole indan khana bibulal annahum kitol dum raji'una ibsajila ilayhi atalaka falamma yaqanu bil maadi wal jazai sahala alayhim fil ta'ati wa tarkul munkarati kafri hayn londo sto alanya tan jongo ni aje sabaro nyin feyatiku ni haje salo nyin feyatiku e hayna londo sto hadan khanya sto annahum kitol mulaqu rabbih ibni barugo bebenna ki be faalale ibila kuninna le yima yininka wolondo soto e bulla nadan kanya wal habaru fana na fiya bulla ya bani israila yo atara batana nyatini bani israil ngol latum ako ya bani israila atul mo jonnima bon solu atul jonnima dingalu ni'amatiya azkuru alfin konni ken ni'amatiya nane molade alinna nemo finkon ngamen ka alfa nal bimbaliyen atu alla kila alayhi salatu salam abota yahudo men jamano atala jenne ma men mata man ke jamano de aketa kafiri musa ni al yahudo musa ni bani israila ngo men benta alla kila ni bani israila ngo men benta wonte de musa ni bani israila ngo men benta wala mun yinti mo babon solo hakanna hakilitu dingrati fantu betege atu atala je mo babon solo kunto bulala nemala amanke to jamana bara funfun wala sitima ni mo babu na sa men be mbali gereta ni tuta silo kan ane mo se sifa na male na la silo bla le sine konto filo be jele wala na la silo bla konto filo be jele wala ka tala ajaw jalla be abi be mballe ma ako alna nemo finko nga nemo men ka alfa nal be mbalien wala allati atenemo le mu nga nemo minke alaykum alma nga minka albimba liye atkuru nemati alaykum iji ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin yo akojan ani konta tara do faddaltukum ntala hal fi samantiya alalamin al jamara dunke mo holbema
al jamana dunke mo atu be ni jamana mo lemu jamana mo be ni la nabi melemu be ni jamana dunke mo lemu ni yalom mansi jema folo barin senda no ninga mahajila ba mina sile jema natala hasi na jate kenda dimma ana wahat la kul nyaare wala matala ko jamenna wa ayatu mutashabiha ayo menu be muninta nyo hayarin ani ayo menu ni mo dolsi ifanga nyakeji ko misal to sai atala ko isa male ko ruhu minhu nin nasara tata ifang kala fili wala fo ko atala dingelem baba ta ko ruhu minhu wala atala dun ko le ko jongole mu atala ni mata memba wala jampana nim alyahudol tata yin lay moto comme c'est même fois ko ita hebrew to la sabeti date c'est le cas alquran te kata alquran ko fadalakum ala alamina bari ni tata alquran ayakuta ta suratu ali imran ko atala ko jamina kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas wala alla kila man tole mot ko khayra ummatin ukhrijat lin nas wa hayta le ningo fasaro ta halado nyum fasaro kan salon ha fatala be dalila jonuma ya hafisa jonti ini men jamano ben ini men tilo benta atara ila sabantiya woleti wattaqu yawman yo atara hambi abe kumalal yahudol yen ani mumino be wattaqu yawman alal fana tanga lungo yankatoma alal fana tanga lungo masiboma alal fana tanga lungo kontafiloma la tajzina nafsun nilama na alfal safa sarten ko nilama kafiro nilama kafiri wo me ku nyoru lumenna wo me ku gasa lumenna fen ni nala nilama kafiri kutama atuja ni nga fasari nebela kumo membe nyato se ta wala boy kumo membe nyato atala ko jan la taji nafsun ko nilama me ku gasa lumenna an nafsi nilama kutama memuna na alfal safa sari ikomo to la tafsiro menu ni to barata la wala nga fasari wonyale comme jelale no lu wala ta sawi parce que jelale ro sar wala musawi ti tablo no do wala sembo ston to la dama kunna wala baro sala tan ko ni lama kafiro wala mutonyati ni lama kafir me ku nyor lu men an nafsin an ni lama kafir kutama wala ni keta kafiro ti ibata bla konta filo to akam lo shi konta filiba ya ke muminoti ni keta muminoti non te keta muslimoti non te keta moti membe silakan silo men ni do se fono ile koto ala do se fono ile koto parce que ça fa to fara mbe joni yen mo golle mu de aseke no men yen mitate ibe ise sun ibe la ala kola atu alla kila ko mo gonto la jahannama kolla sallallahu alaihi wasallam kulli man ya misqal jarratu bi min sunne men kolla natra ite faatayna kay ila limanake be sabati ko atala beleje ajja wa jalla muhammadu sallallahu alaihi wasallam silo min dolum to nyati bari ine man na son yitu sile ni maka dati bula sila kurmo dolo ka men tata jahannama dungo la daga de wajabi ma bayta tulaje de fal inde tulaje bari tuma do fa beje ime si je fa ime si jahannama asabo ke munti safato sono le atala sono le safato le daga lienge la tajzina nafsun nafsun shay'an tuma do beje safato fa seno le sidi mano kila safato seno sidi ma sallallahu alaihi wasallam ala seno safato kila ala jom nyima doje bon fode asino kala ente baba jamion grasi wala atala safato dio mo fanan ala safato le de telefona ni tel abe safato kala de baba kala joni ite ikun safato mo ni balle multi fode bangalu da ala salam soare wala tubakar mo ba radiyallahu ta'ala nu safato seno dila mo doma bensi to ko bato yo bari hatara ibesila ken wala ke fa fasaru nyale comme na alfa fasaru nyale la tajid nafsu ni la ma kafir me ku nyurlu menna an nafsin ani la ma kafir ku tamase an fenfenina wala yuqbalu shafa'atu kuma for fana me muta wolu ngoto ni la ma kafiro la min hay me nafsi la nyina kuma foro me muta wolu ngo ni la ma kafiro la hatu kuma foro fa ama keno balada joni ma kanjoro kelo ni ngake ne beti batala joni ma tala boy
wa ala le jimal wol se kanjuro kele wala ke fa fa san mina makatro nda ayo ko adilu adilo fana iko ko fidia to le mu wala mu ku makara lang voilà ça fait comme tu vas volta menyo ko caution voilà caution misal de beta kasila bulo bata daga ye bari be caution ne sera al ko ku ngabo kasila bulo to o même tawlu voilà adilo mol ki caution te ba kanto wala hum ako wolu mo hol fana manke yunsaru ni sala fasari ni sala fasa mo holle molti inta la fasa la fana monte moni to torali la kula wulungo men sana yelo makabe na la kudo fali la koto akama mema sana de la yujiu la atala ko nyenne ko waksawu yoma la yajiji walidun an waladihi wala al mawludu huwa jaja waladihi shay'an dinga nimfa oni la shutiya nyohon na ni la nyohon kano ani la hinno nyohon na alkamu shine mefu igasano nyohon ma ila na fulu mi kumbo ulun kafiro fana i me fu ile soto men si kumbo le me fan kumma kano ito fa si dala kasi ko ndolu mala na min safina kanyo landen tolie mon da fola ja fo se yam pantulma masha Allah almun kisla kafiri ala ken abe hadi mente abe haja mente almun kisla kafiri ama almun blala silani maka almun kunna dia silo almun o shoni alanye wala ngol farman ke yunsaruna mo kilin tatraje men se dimila diminto ko fasta e kuma fo fasta e lo ala ma fo ya faino wonte jede fa malahum min quwwatin wala nasirin almukisla jana ma ko to filo ma alma shoni alambulla yo atala ko hambi hab bati nge iji fem fala butum abebe tala jokila akoja men ko ya bani israila ajkuru ni'amati voilà yala alafu na jukuru neema allati an'amtu alaykum wa anni fadaltukum ala alamina kumen woma wasimu butu wahatu lumenke tamenni menke tatara jolle madana butu wala wa jukuru neamati hambi alalna nemo finko iji tumamenna najaynakum ningal kisi min ali firawna na molma alna nemo finko nganema bale kalieno nal kisho firawna ma hambi kila yakum sallallahu alaihi atala jidalila jawa jalla kila sallallahu alaihi wasallam ka hafa muholle men be a jamano muholte ko nga al yahudo men la kofa bayni qainaqa bayni nudair bayni quraisha hatabla haybara al yahudo la min be mum bani israila ngolle voilà bani israila ngolla ko mala wolle men tumbal mun woto bari ajene mo me madana man ki jamana de aman ki jamana atala ko kal nemo farantin ko to mena ningal la kisi min ali firawna na la muholma sumunakum yo ya sumu jamfana lonna dol ko ka ko to mu yu adibunakum bal ya hankatala dol fana ko ki balla nenela iballa nenela wala ya hankato beto jafman bala badol natal luqatul arabiyya ka atu ni comme nga fanya menna ni dunta figa karmo wala ulo la sayin ite ni jala figa karmo kon figa kitabo sayin misal ta al wudu luqatan wa islah al wudu ko to luqatul arabiyya wala al idaha fena jiya afena wa hajiya par banin data al wudu kan istilah wala mu figa karmo wala safu makal wudu wala mu hashufo do le maku nyama membe kharkharali wala to ko salbi banin tata lukatan afenga kuhaji abanta voilà nin tata rabuka ngama ntena fasaro je yasumu wala mu aibela du malikela luka wala ma takuntu la mume su ala ajabi yanka to beto gol mala atu nin tata saimatul khanami umu mense tinyama ken hanrole tavole ko bea mense tinyama ken hanrole ko saimatul khanami wala mu femense duma lukatan betala wala ka wala mu fasaro nyimbe mu kilinati afol dro al ko ha na londo makafu yasumuna kum ibele duma kala lukan halan nene hal yahan kata suwala ajabi yahan kato beto jafmambala zabihuna abnaakum yo ni mu yahan kata bala tide nyaja atara fa ahani maka ko su al ajabi yahan kato beto wala mabala mu tide muso ha konota kar kononto ha jangal mesenga nyori ha nyaga nyori ha konto filo nyori
hatra katara go nyori hadi mo fanan soto nyori bainal hayati wal mauti donc tinga mu kugole mbalati wa hadi mo soto adeladen tinga mana na di mo mtata kana te yang kata tan bola ni toro kusetan bola halon ni na tata abe soto nyame ne bena la folie ko muso bata jidi ibena adinga farunala ulu yoro fama kura kula ma ataka na te wala atala ko kihi miraoma man so men yiku ngoboto kana nyina wala de atu firawuna alayhi la'natullah ahasiboleke ko tabata bota taba bata bo tayin nata afonyo tongole ma hadu kibuti bungo be konda ha fara bani israel ngol la bungo wala mo be jan iyo ho be jan butu atala mo khol suden atala mo khol ha fara bani israel ngol la kafiri wole awole nyatfa sibo fasarlale kay ko sibo en koto mo ineti ko mo khol be bola bungo yin konda ko me keli la mansiati nya saboti kafrata wole me dun kay no ko ay kele keleti kafrata wole be ay ala nyatli ngal nas abani israel ngol fanga hi nyaga ha ni isobita tun ko musu kono malme idato kantara butu abidi ngo sota itam talala kana tege ni musu ni ngi solde tuje wole gandi ta gandi ba nyati fa dingrasia mebe kenya fa wole gandi ta ha nabilla musa o mugita wol kolla atala na to na yamal butu ka hala tan kolla fongo saga kolla ka table jeka o ken kan nya jote bare ge ha fufu hata da firawna la muso o bata bo ba ala fongo ala pale be loringi bada dale wala into iboro ne ya enjenali itatala be hala sa yamle dinga ba ko na muso dunne man din soto ka firo e nyamena faida wa ha ne la kan ko fa ka dingeti atala fa na ta firawna la kuntanya ita bara mafahamu abe dinga menyi na kafa atena afanga na tala mege ala hawi ay iyo hay tala afo kabiso kata mo ala lati ala dumbe kunu mo nimbe kalma na kunu nin kalma no akana alo ko din kata dinga barasi kata masa hakilo asikata to betege agerta betege ko fata fa bara musile man ako dinga kamera dinga basi manza bara na hakilo le wo ya ankato atala ko ihone mo ki ho fin konda atala yuko ngome mboto wa yastahayuna nisaakum ibal musul faranda bara la hijo nya hike ila bara dingriti hatal muso tay kumma wana bara to li habla bara gol ngabe mu mebela wabala yo wabala jamfana lonna lu tahta jamfana kan fasarifula fasarla famba ta tay nakan o balawu ko al bala ba tata yajalukum wo ko to nyala men madante wala ma hal dingal kanata ga hal musul la bara hal musul jonya hitoro muso be diari yen bara afele buluto ina abonnemento ya rabbikum afata al marigola wazi mengabu lonna sama fan tafsir la sama sa tahayinaka wala mu ka al balal yo ban sa sajin ko tafsir karmo do la bange kan afoko albalaw jang ko yahan katante nemolem albalaw jang ko nemolem munna atala hadem bendiya fangalla alafo fi o balaw akone matatale fi jalukum woto ngal kicho menke woto wo keta nemal dala kam menjansa mi rabbi ka fatal marigol ajimu mengabu metagi la ibaratu le kamutu munna eko ko ningal balaw taja ko ngaka fasal nemol ko man ka fasal albalala atu konin ni tata al balaw kumo kan fi luqati al arabiyya at itlumu isa fasal fulalata fasal fulay solata luqa karmo oliya wala mu inti se khero fasal isa asino fasal la khero la dingrado to asino fasal la tanola dingrado fananto e ko mata la fanko akhwano kolla hammi tafsir al quran bil quran wa balawnakum bi sharri wal khairi fitnata hatugo al balaw ko to mundi hila jarabindia ko to hila saha hanema do di ma hila saha ibatu tamina nyamena non ta hama sibo do le ka hila saha ibatu tamina nyamena al balaw molati donc asino kele le heroti asino kele tano fananti e ko nyamena wa balawnahum bil hasanati wa sayiati la'allahum yarji'una
nin tata sana alquran fana na narin to menna arabol tum men tun sokuma nin tata o do fana kumo kan nta Juhair ibn Abi Salma atu mo mena majin so ke ken ngaw Juhair ibn Abi Salma ken lonne ka bu dun shairi baba wo ko ala shugo do kolla ako ko jajallahu bil lisani ma fa'ala bikum wa abulahuma khayral bala'i alladhi yablu ma aqulu wa abulahuma khayral bala'u alladhi yablu voilà ako almu ala hasarari ke la nyinyala ya kumen kalien ahila abulahuma holofa kahil fulo la jarabin wala ila sa khayral bala'i la saharlo be nyima mambala atala sala jong la sahano femenna wala ko ko kal balawuja atala la de mendo afa la ko ngaka fasal la janne mo la yo hambi atala ko wajkuru nemati alenna nemo finkon iji to menna faraqna al bahra nga ba fara alti anjaynakum akonna talkisi wa khalaqna nga tunani ke jeto ala firawuna nal mo walla watmatul tanduruna albela saro kala atala ko lata mu majam nabillahi musa alayhi salatu wassalam anata firawuna kanne ka hafata bani israil ngol nyagala anata lo floti akika ka hason atala ma hafata bani israil ngol nyagala bani israil ngol bula fala kafiri ala sa firawuna nto mela atala musa ya marke habo bani israil be made ibota fala kafiri bota itol bota shotole kafiri ya firawuna lo ngala ko bani israil ngol bata sa tebula akwe ko be hilaja kin ko han shishira ko ko ni shishira ko ta ki ifaransa bo olungo shishira man ko sa te ko la han sa wenti ma kenkere musa na mo le ta ba te ferento le to ni le so le mo lun sa fa mam sin na male feda nabila musa na mo ta ti lo bahama konto filo nata ala ani muhammad mu o do nati la ma ko musa ki batam bula bola firawna ko mu ko firawna du sembo abunte batan nan lo ba ma ta la futante ntenya akoy na rabbi inna ma rabbi sayhadi akoy tala wala silo tala firawna na mo holu de histoire en doluko ko firawna ha be ha le fa folo ha be ha fa ha du shola tala ko be ha du so men jandate ko sana akura njimla ka ba fe ko kibuti yang mo wulu woro hamade nga ko ani me metala musa na mo holno ay kura ta men soldat en be bata pere e wuta alo musa ko be musa na mo hol besilani alayhi salam bari atabi so tun ko inna ma rabbi sayadin atala o be silo tala na ataman geri do be je woli ke je ma fam yike je ma bari kafiri ya lo ko meta mino isa ite ko tugane lo ko musa ko be kele nyaadi ki batambula geri do be kele nyaadi me ay tay jilan ko ta la fu win ha ko jema ke jito ko iyo ko do ni te jito faira e bolto firawna na mo holi ko kafiri ko bo kan to ta faida jamanya keta atala to mo to ta ko musa ka ha bawol kafara bawol nyameta baket ba farata flati abeke ta ki ko konko musa na mo hol nata hi akoy ke aji ijigita itegeta itata bari firawna lam hol ki be jigila akoy ki kala jigide kanta la rin ko la man sa hakilo be aw ko ni ko into ko to jeti firawna kala mo ki kala jiri jo siluka yo ko ni kanta la rin ko la ni ba to no fe ki ka ji no fe ko ni into ko to jeti ba fara fa mate ba fada kata utara dolu ko kala so fa man so jila ko jibula le mayel ma joti hata diganti ko na gasu ba fa mam itol be ba kono musa fa na mo be ba kono bar woli be nyato woli ye ringe itol fa to kurasi la bate me message no ko butu ku flo le la soto fa da musa ba wol ntu ba ile matika fa da be khala jita jede firawna atara na ta pa se bani sra ngolu ni firawna man yayi ndana la ka fa tale aki ayi diga tege wala atara nata anata yayi fayda yare lo to ba lo ndikun ke le miti ya alaja ri ngol jilari kunjet o iji wa adna ko de wala ngado le bane atala bol mabutum akonga
alla kisi Firauna na al toro min bilal kante ya ba dingal kandate gala ba al musulu nyagala ba al toro la ngalla kisi o be ma hakura ha Firauna halagi tugu al bilo al bila saka yalon do ya kin dangal joti ija wo be bulala problem te yo ba saka do atala ho do ya la Firauna ka Musa na mo bilo be Firauna na mo saka be halagi ka baba de no mi sago mutatima atala ko o munne mabal talbelo dum fana alnya lorito yo wajukuru ni amati alinna nemo fin ko bani srango alinna nemo fin ko iji to menna wa adna Musa ninga Musa lahi dindi subi nanila alqa ta nyonje ikwatala hadal nyamen na tafsirul qur'an bil qur'ani ووعدنا موسى 30 ليلة واتممناها بعشر لنا من حاجة فصل ko don kimma konongo karo kunturo le tumu tilbisa bawti atala na tilta men kafama wala mo don kinga tiltangati atala Musa la hido la kata ya ta nyonje Musa be nonne ani atala be nyonje la samiriu ha gibula la shotu nunoleje ate holata ele fengal madi akaka nyamno ni dungo ke ya fe va ni ke olati wele mata ke turani ngati itulumbate idumbata tambi turani mbatu lallanu itamita turani mbatu lallanu kumbori nge Firauna bulle tata tata molbe bitiri la jalanga do me babatla ibarta ko akata ka jalanga ki fananye ko fi fana so fana mbatu ajalom aliata ajalla na aliata kamalom aliata Musa ko kalme akili soto ina ma ko ibe fe mbatla te ande tuga salina ala balu kumba fam fala bata damuda na bila Musa nyaga tole betege na ja dabe mo biata to ha sharwa no kolla atu ani Firauna na la kurunya no fataninge ani mo le na ta mini men save men so ne me jata na ko e kali ele sele ni ko e ki hilo shishi na ko kale e jigi sile ni ko ke ele shishi a fusi foti isabam mbena nda awulo la teo atala ko ka o subi nano kolla le Musa be ni atala be gulo kan to matta ka to muli dila atol nata turan ninga muta turan ninga Musa tambi kola wotu mo ata atulu jani muna alba fantoni gila alba keto menna alba fantoni gila mbalu yo nata nata yamfa wala ka atala ko wajukuru ne amati alinna ne mo finko iji to menna afautu anko ni yamfa talma kumo be janna nyinna ne ma memu ay janna nyinna alla turaninga bato nata yamfa alma min badi dalika o be kola fo satulu aseke ala jansarati o ketala alko aseke al jansarati ba atara yamfa ti manyadi ya nyom fala ko de yo akoto menna wayiji wajukuru ne mata na ne mo fin kontugu iji to menna atina Musa ninga Musa so le kitabo la kitabo dama bari mumbe kitabo mfano kolla wala mutonyani mfanyate fatambo wala ba kolla la'allakum fosa atolu tahtaduna alse jeto je tahtaduna alse jeto je alse sila je muta wa ajkuru ni'mati alal na nemo finko iji to menna qala Musa ni Musa ko ya qawmihi ala mawaliyen ya qawmi akonna mawalwo innakum akatolu zalamtum anfusakum albata alfanto nyigide ittiqazikum alla mutaro sabla turan ningala fatubu alla muto sabla alla turan ninga muto sabla habatu fatubu mbala alfana saji ila bariikum adalama aha atala ma fo jang ko fatubu ila rabbikum amma fo de amma fo tubu ila allahi amma fo tubu ila rabbikum akolo ko tubu ila bariikum munna atu iyana turan ninga le batu turan ninga dumida wala ka halaye ma ka dala mun tere to ala ka alfana saji lan tele ma pa atu ajana to jugo ke ntele batu to wala ka anata bari wala tijan hikima to lo joti ay fatubu ila allazi khalaqakum fatubu ila allazi khalaqakum ala alfana saji man soma min ngalda ajana turan ninga mem batu tay ni man fu gasa ni me fu gasa nalma
wala ka ko aya kutakono walamma suqita fi aydihim ورأوا أنهم قد دلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا يقول فكيسان هدون يعلمنا كيف تفيدي ولا كاتلا كوين قال لفنا تاجي منشوما من غالبا فاقتلوا أنفسكم ألنيهم فقا أتلا من سفوني سري بالتي أهنما بالي فرنك محمد منتولي صلى الله عليه وسلم هاتو محمد منتولي سجنوبو بارا إيفا نساجي أتلا هم تعمل لا كونديشن فسكا محمد منتولو أهين فول لدرني ومن يعمل سوء أو يجرم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله توابا رحيم نياجنوبو بارا إيتو بيتاي فنساجي أتلا كاسي ينفعما أكو كلا صلى الله عليه وسلم أكو قل لعبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا ولكن كو أرغن أيوبي إنها مغيلة أقول كل عبادة الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا قال كان ديلا ورا قال كان لا يكون يا جنوبيو بالي كان لا يكون ما دام إني كم بيتو أفكار لا ما ينفع مالي موفو أتو إن الله تعالى يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم يا جنوب بارا نياو نيما إكان يتوالى لدي بري بجنوب جنوب كان ni kem bata in londo sto kwa manya adabulu kai fana sa jatara siambai asiyam faima asu kufaran kiyen ya kilin da men fama hatu awolfo o man taba wa amina wa amila amala saliha fa ulaika yubadillahu sayati hasanati asiksi in fama ya bara kuruma men fama ko nya atala ha mayre ma ke bari mata lele mi jada bulba bara mo ke nende ni la turani nga batulu ngate akwan te yinu bo khafarla fi ihanyon fa ihanyon fa ida ma hakela hanyon fa na hakili mala hanyon fa do dinga ha fa ha dinga fa ko fi hawle ke nyon na natina yan fa o kafro shita iko ka ken atara ko musa atata ka di bo kenadu ki ken ganya nyon ta nyon fa dulu na tari wa to tonya faida wala kering mo men fata faida tata mo wul worula mo wul bi worula onyo fata le faida tara data ya faima atara Muhammad mantola dia ba mo mun fatu nya sene ayam fatu male ba ayam fatu kimbe male ibele mo ila jinu ba khafaro tumbe de ni wala ke anyo fa mena fa ro ke ba ya men fa ba ibele tubo tumol ya tara yam fati be mawul wala ke ako kota ba alla nyon fawo atala sina wol ma le tubo di nalo ke atala sina tubi mutaro ke alma atala men jana faaro ke ba men fana nga faaro ke ba atala sa bele tubo muta atala wo o fanfa atawabu atala mu tubo muto mansoti rahimu hinno mansol matu ahala tubo muta asidia na kana muta bana ja muta abe hinna ala hinno sembola bunya alukan wol ke taw saboti wazkuru ni'amati aqalna nemo finkon to menna kultum nalko ya Musa ita Musa o lan nu'mina laka akonte sonni la to sonni mawnya to sonni made hatta narallah hanga tara je jahara tan je depuis lonna dul koko kafri la nyon fa won botala hambi hata tubo to bamba hambi atala koko fo ya hataje tu Musa nata ila habilo mo kumalu sabe mo kendol habilo nyailo mento lu wala a holle maden ham ho biurula ki ata la gundo nyoya kafita ay tataje Musa nata tinyo jamena santa bulo le sabo ninta tabulo woto Musa fonda embete tu nyela kula butu imeno nyaado la to fam hake noro samta santo bulo moti mina ujema mense bosanate mina wo mi sango sala ni sanje ulunde saje sanje fante ulu sate ja tama kante santa bulo jema bit wala santa bulo fi mabbe ambe je ko sanje wala sena sanje do yi sate je sanga tote sanga fa la Kenya wato dul ko kafuro katabutu itulbe siri mutu Musa ni atala be gudola itulbe wala kafir Musa bota katala kote na ka ala fa ngai bola ko ba fere ka ba ngale nya ji ba
donc musa ni atala ndo gulu nyome na kuma ka ho yo musa fa ma alaje to bi do ke ko bi to la halaje hakilo la gore iko ko la no mina la kai je men fola nyen to la la nyina de hata nara la hanga ta fa ngaje jahara ta je ai iyana tongolon ba natal almas sialuma dol ko sai ka to ko ata mare natima ba do ko kata mal natika e como limam shadil ha wa hafa salon ko sai ka to ko narulem ko talem kata mal natika ka furo ke tabutu do faran ko kan ale botan kan golemba fendo kan habo kon golemba kwa wala sonko kan do haba ha sonko kan wala bota ka firi wodu blati tulo nyamna ikititala wala wot ma atolu alnya loro ngato alnya be loro nyonta albe faka ya ta yala nari ibe ke tabutu comme de fatala hatu fa ho men fam famo wala mo fa ho men se be masto tunte kwa ma kital tunga voilà kita la mosa contrôle là yo sai kato wala mo femen na te ka tongolen ka men boto wala masuto mungi masuto boto wala mo saaku fara munti wala mo hakita la ten sabe yala mboso no kitida ta ba te kele jante sa tra nebe fateto me ni le kile fante ta makan kwa voilà usi fare ketila summa ba'asnakum nata kafiro le ketabutu nabilla Musa hibita tala kota yo katala mbita mu fala bani Israel ngolye ngamol la mo kendol made mo biwol la haneti ba fala ko nena la kanefa ako atala ako lo sita ala ta min qabl kasa ni ala kibi fara la ko sa ni nganeti kare fa nu lo sita ahlakta min qabl ni ala kibe ne kale no ala ke no sa ni tekeni anaja wa iya ya nta fa yembe famba atulu kuna bima fala shufa kita be kumol tato bo awi la akume ke mo kendo be kumol tato la bana ada ka dol gande atalama atala nata ne kito butu abol masuma ba'athnakum o kola nata la kende ya mbadi mautukum alla saya o kola hatu saya memoti sayante memo sayate menga kai sambala nuko fo sato taskuruna asa ta janta nya je ngane le sajato alko alsi to memetura asura da fanya menna yo yo atara abata ala jana femfenya tfate o be mukuleti ahaya kato menyurima ayi kumbo konto fil komento ahane ma men farankiyen ambi ajolo fananya tfale mbutu ako wajalalna alhamama nata santa bullo ke duben nanti alma santa bullo lo alkunto alko so dal nintulo gando tema wa anzalna almanna yo wa anzalna almanna nata almannu fasar shaman tatalona blato bari nkar mo ha men bange nye wal mala takati fode kal mannu ko degen ninge wanjalna almanna nata degen ninge le jigi alaykum alma ani ahabange nye tafana ko kurkudun tun subo atugo almannu mu kono lati babo safale ko kiel kono turo ba kunte wal ma asalwaji wala o kono le mu arabu do ta ko asimani atairu simani bare ke mo abange nya mena rata fode ko kurkudun tun subo yo adomruke tayyibatima fenge dimala razaqnakum ngare har gemenna fenge dimala o domo hatu domo nala jina kanten ala nala domo adima hatu koko almanu ko dege ningele mu abigerin fakki ki konono bara adi asialiyeti hatimi asialiyeti o fana asijigi male ay bo sanna ana jigi iri fitoluka ditna to so tlama ko la butum ni duwolum asijigi ni men jigita ita be men dom la tilingo kon le bola tala ni shoku ni fata tum shoku tay ita na dum la butuga e tolla e mala marano ituta ata sto la jigli men tesena kala da fuci kala dom mo na la na rimalu wali bi fala bay de trato ko namu وما يعلمون
ako ika fanto nyugo ke mo ya fanto nyugo men ke mo kento la de bari itata ibe fanto nyugo ke ka ifangalla ya ku men ke yango men bato mantoro men bato ba ke kay fangalla atu ay tagi di fangalla ma yo al wajkuru ne amati alnane mo fin ko hambi to menna قلنا ninko aliyen aldun هذه القرية sate nyin kon la aldun sate nyin kon la ko yen aldun sate nyin kon la sate o fana lonna do ta fo sari kenen ko misra le mu wala mu farauna to me misra mento do ta fasari ko ari hawle mu bari tafsiru ibn kathir wo ko membe saharin ko le mu baitul maqaddas ko baitul maqaddas atara bol majan hatu nin tara tafsirul qur'an bil qur'an aya kutakon atara ko ya qawmi adkhulul ardal muqaddasa allati kataba Allah lakum wa la tattadu alkan tultura al qala altaha aldun saten kolla sateni kafiro le tumbeje kafiri jamanu ama de kodu amari wolo tumbe ke ataw le kel hiboje bati yala mujeti to le ya mujeti to la kan sabat leje atu ban israel ngolu nabillahi yusuf le sabo hila si misra nabillahi yusuf la na jo nyabulo maje wala hila si jananta yadda jeti atara ko to men alna ne mo fin ko to men na nin kwalien adkhulu kala dun hajil khariya ni saten kono ala do murke sate kono je dingra na laftara je rakadan sonia buloma wadkhulul baba bara na be dun na sate bunda ba non na aldun to je ala dun albe majigira atala dul ko sujada janka ko to ko ruku an ki atala me don bitri aldun to fana ngayin fo hitatu kuma fo ko to ila kanto alla ma afri khatayana jurubo khafari hatta anna khatayana dol hafonya aldun to alu kenya hake famajigoti al kenya hake famajigoti aldun to al kuma kan fana ngake hafartarat ikomo alla kila na saibul sallallahu alaihi wasallam atala si yamari wala kele dingra to ki ha atala finko ha atala la shaya ikomo hadal nyamenna بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أكو إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا أول وكيل يكوني ما كلا كاكتا مغول بدون دينوتو كها أحدو على شيء استغفار على شيء أتاتن على شيء فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا أنا ترى معنويا لمامو عبد الله بن عباس كوكو شورو ني ناتكيلا لسانغول لتي wala limamu senna umar bin khattab fana ngako la sabati atu senna umar bin khattab la hajini karoke ko jaja na sur lay di kuma ketamuti ke ba men beje be itafo wala bale abdullah bin abbas dinne ma bite maje atam dinne ngarati anta hanyirin kuma la wala fala senna umar le nata amayininka awokata amendo ko jaja na sur lay nata kila la sangol lati atu kila nata kila ya menna wala timmo ala ho korata wala masora ni kolla ko ma koreata ma nyame na yo ma tla kun dina kun wala o fanan koreata telema yo wo sifao wala fota yunu fananye ki hadun baitul maqdas ini famajigo atalaye ibe fanna saji kuma fanam fokan atalaye itol mo kede itol ha kukutaleke ko mo mena takila la hadithu kono sallallahu alaihi wasallam ko أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دخلوا الباب كي دون تبون دال لعل جاتل مؤمرو هي أمران يدخلوا كي هادون دينغرام تو شجرة يبسوي دكان يتول دون تانو نلا بيرون تنادي أتلا كوكي ما بيتنا هادو نيفا ماجيغو يتول دون تا يرجفونا على أستاري يبيترونغو كاي بيكونترول كانتار الكودون على همين فويه كانوكي voilà ki hadu ibafo kan ko hitatu itolunta ebiso ko hintatu fisa hili al ko remen fataye kanofo نغفر لكم nal hawfo nal ko hitatu sa khafarli kalien
وإياكم alla futundi kolla وسنجيد المحسنين kunyima kela alfan se doka foltama nse doka foltama بدل الذين akomo hol nata mafalindike ظلموا meni ifanto nyigi قولا kumakanna غير الذي mem manke kumakanti قيل kumakan mem fota لهم iyen afoti yene ke afoki hittatu itol ko hittatu fisa iri afoti yene ki dun to ya hadu be mabetirin be sujudurin non te be mabetirin itol dun tay bi turungule ju kuntoro ka handol fantara ki dun ta ki bi nyale le tan bi ju kuntoro le jar jar ta safa ba matun khay nyale le tan atara ko ki nyama jigi kuma jigi to le nyale le tan na idun to fana ko ni fama jigo hadu idun to ini kaman ba ta mol dun tay bi ju kuntoro le jar jar la فبدل الذين mogola mafalindike فأنزلنا yo fa anjalna فأنزلنا natala jigirike على الذين mogolma ظلموا men yi fanto nyigi رجزا ya hankatola من السماء abo sangato بما baro sara sabla كانوا itata yafsiquna يقولون ibetinyaro menkeka ibetinyaro menkeka wo sara tala wori hankata mala jigima al jajao bi jinsil amal ko wajukuru hamba alfin kondi ken amatina ne mola igi to menna istisqa Musa موسى ni Musa min lobo nyini ngeke li qawmihi alam kholiya gilo bati mutaginte kerin Musa idara kasata en kai de majieto balatara kuro bi kunje kuro membe murabba be katikare ne wala o kuro bi kunje قلنا nata fot motale adr Musa walundurike بعصاك ila dokola alhajara kurola kuro walu kafrin kuro walunta kuro butum abe katikare ne yataje ka kuro fere ya katikare obebe na nani lema ko def nani lema de wala ni ton kan nani fayda jebo tawle beto butu ha ben jibor sila tanni fulama فجرت fam fajarati gena funtu إنه oto fam fajar isnata asrata aina عينا konya olum jibor silo tanni fula bar haben habida tanni fulama قد علم kulu unasi habilo be halondiri kele مشربهم imi ningrala comme ni habila tanni fula be ningra min sai comme attention sotolan tulula karambaya bare ala man kitala karamba di kita ni fula to bay mem abe man bon soto bon so abun kono dol fanan kafuta ni homma kiko bo hade karamba di fula le bon so benno kiko santiani bala ne karamba di fula le bon so benno fana e wataje fayda habilo tanni fula tatal ban habila lulle voilà donc bari to lo habila tanni fula be ni bon so le tum fayda habilo be alo ne ya huja bon so la halo ne to libi mina jamena sama wonu bon so la ne to libi mina jamena Benyamin bon solal ne bimi na jamena Yusufu bon solal ne bimi na jambe yi min dingiralo unasube kumala bani sala bun kono lema كلوا adomro ke butugum واشربوا alihi min من رزق الله abu atala la khalje to atala jina khalje min dalma لا تعصوا yo alkana tinyari ke alkana tahama alkana bara في الأرض banko kon la mufsidina tinyar lalti alkana tinyaro ke banko kan yo ato akoto la tuqabilu ni'ma bil isyani atala kunyi atala hanemo men kale atlo kan wasara tinyaro la وإذ wazkuru ni'mati anna nemo fin ko hambide إذ to menna قلتم naluko يا موسى ite Musa o لن نصبر akon tol me sabarno على طعام do mi fema واحد killing luwolum almanni wa salwa luwol almanni wa salwa fayda obata kanjani metu no killing kam mutunde luwol almanni wa salwa ko me sabarno kam mutunde وادع لنا ربك imargo taranye يخرج fasara borike لنا ntoriye مما kafrin fenna ينبت الأرض banko se femmen la fari من بقلها kafrin albukhulol mu comme bandaralu ten butetelu atondi jaberolu pomme de terre lu voilà o bebo bukhulo inde kon la femmen no ni ifali nyam su fakilinti وقثائها ani akisao la akisao fana comme hambi aleta tifode ata hafasali ko charo voilà
bari fen ni nabo fen sifa en fanan kon men falin nyamu sifa kin to be fi saw kon charo ba kon la melongo ba kono ka kumboshi ba kono wol be se falin al hala sifa kin nama atable gella مفهومها yo وفومها abe abdullah ibn mas'ud la alquran kon la ko sumiha wotara tati sinu lela sai sinake sai wosumiha bara fumi fa fasaro lonna alwatu ye fasal chama foje dol ko hujule mu bari membe sangale wala mu sumi le mu lay jabo lay jabo وعدسها wa adaso falamu so la habilo liti wala basi so habilo fana ngasia so ninge ni beje so bunjawule ngali beje ndo sa men ko so bunjawule so mesenga yi so ni beje ta men ni ja ko atonde ari ko verni ari ko bula ni no tabla mesama ni tondi fa petit pois wolbe mo ala habilo liti wolbe be adaso en kollale وبصرها ani jabo قال musa ko en mutu ko أتستبدلون الذي albe fenga mafalina هو hasugandir ke fenna huwa femme adna men men ngajan ke me soto mandi nyaga ba ko ma fiya ga shote ke folo o to tombo ha kura ha seno ke hala yi ga mo kono ha ata a koto sene ha utu o nyaga wa atolbo le sugandila بالذي ha falin fenna huwa femme khairu men ngani men fatana talala ante ken talala wala lo dal ko ja ko musa man so ala talala ina de ja avoka basi to ko ka ha tala ko fa so fenga la boye avoko fenga in bote to le jamano amanke otide avoki to la tala na tayin la boye amanke onya ni tumbe kirinne wala ke musa ko en ko ahabitu misran ema misran nata nakra to bulo malja lo na dol ko frauna la misrale no bare dol ko onte ko dugu babere ka ko ene konte ken tala na le tawla alta dugu bawo dugu bare ate tarale ata dugu bawo dugu bala ate tarale wala ka ko ahabitu aljigi misran dugu bal kolla fa inna lakum ma sa'altu alli fa mimma talala wa belu kento ma ja tana kuta wol bel je deja وضربت ذلة yo kafiri wo ketabutu atala kafiri atala hanne mamenkiye man so jansala fanga ko kibe nyali fanju nemo lama yo atala fanna ta mulai kamuto durubatu jillata nata doho ya lele wajabiya anata doho ya lo aleyin yunukan adoho ya lekan adoho ya wajabiya ma المسكنة ani mo honinya ike mo honingati hatu ni mo tarata mo maroko ntu bata ke mo honingati ni tarata ki iten di fam bulubutu mo dole be kiti la kaita ba nara vitaji bla kajola ibata mo honinya atara nata mo honinya leka وباعوه yo atara nata woje biari ki enfana obawu isaji tafana بعدم inindi minge woje biari nge min allahi afata tarala hatu ba afara mukalmatu lati arabu kangato amena fama imma hanani nema onda hanani yankato ebataje in uridu an tabua bi ismi emaje inni uridu an tabua bi ismi habila men fo akotoke voilà ase joki wala ça fait ya saji ça fait obata kula la jali la koto iken saji la ibuto kulumo ذلك ako men joti بأنهم bawolu كانوا itatale يكفرون ibe fisil wala yakanne بآيات الله atala la takamanse la atala la ayo la atala ha demo men ki fisil wala tawlo bama o fisil wala tawlo ma ويقتلون النبيين imanda wo fanamma ibenna be mol fanam faala بغير الحق amma la fa kuka afo mo wa kudo le ke ko ma mo le fa fanam fa non te ha jeno le ke ha adu be futuri amma la kuluka dino sare anko ko mo ho fa ku menna ذلك do yani mo ni nyaa fanan lati kanne بما kunne sabla ya ala so menke وكانوا itatala fana yeta ya atadu ne benda na tambola tabe ya ha dangala fanga sagu ya dana tambolo dun kolto ya la tala sa sabara la jongo yene haya dana tambolo dun kolto ibe dana tambolo dun nato tra bifunyo kuntula إن الذين yo atala abata
bani israngolu kuntobla hane momen kiye hi kuntobla ya kan ne hala jansa ya kan ne hala wali malon ya kan ne hala la nemolo anata dun mogol fanna koto mo alu dina dun kemel tambita kotoma ni la dino tum betilindi hatu ko yin sababu nujulo ko Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu ko le ni be kila dafe sallallahu alaihi wasallam atatum be dino mento an-nasaraya ta bolle mo hon mayara fokan afu mo golle multi ibn salle isasum ibe sonni kila la ko faramma sallallahu alaihi wasallam ya ibe fokan ko ni kila bota ibe bula la ko le o kuma nyima abolle foka faida kila ka en kisan sallallahu alaihi wasallam ako ya Salman ko hum min ahli an-nar ko dem jahannama dun kelete atala nata ayo naji ko jahannama dun kenti de jahannama dun ke miti sharti lemu ni hasilo bula wala ka ko ja innal lazina ako mu'minu amanu men tongon diata kitabo bema atu alla kila mantolu sallallahu alaihi wasallam yola to la ka al-mu'minuna munsabula hatu tolle mu holti men tongon diata na bemo bema ni kitabo be isonta bema le la nufarru baina ahadi min ar-rusul mu'minu le jota mun kala o mu'mini malti muhammad tongon diata muhammad ma wallazina ani muhammad fana adu men ketal yahudul ti hatu al yahudul mujoniti muhammad bulata musa ko alayhi salatu wassalam itun sekiti tawrat alla i jamano konla wala comme al yahudu dolko ka kotomu minal hawada to munti al mawadda comme wala miti anyon kanule e comme nyabale nyamenate al yahudolu e beduna jawujan e be nyon kalma men be israel ini men be faransi be nyon kalma men be angleterre be nyon kalma men be israel be nyon kalma e be nyon kalma même mo fanan fani al yahudi yala ni ali julalem na al yahudo le butiki ni ndo le butiki be nyon da fe sai men al yahudo ti ata haje be shukuru pakela ba al yahudo ya 5 euro abe otigo ya 3 euro ata al yahudo ya 5 euro ifana mbonyale dol ko al yahudu ya kotomol yo badol ko akoto bota tubole to ila fo musa la dalo atala inna hudna ilayka komba tam fanna sajima kina tayto la butun kal yahudu do akoto fanna saji jongol wala fanna saji jongol batara kar modul tata ko nabillahi yusufu nabillahi yaquba dinke folo wala to ko yahuda fi hay to ho dembe dia wala atu di woltum dinke bati yo wallahu alam bari menga sututo nyala nyimbeti o be kala inna hudna ilayka wal ma yahudu lutubi jongol ako atala ko jamutu ako muhammad no tartal yahudu yauka bay itumba yahudu yakan tuma menna itumba kan sila kendo laka wan nasara anin nasara fara mu jonnuti muhammad ko bulata isa ko wala mun nasara ti bay natato basanne hatu nata isa ke ala dingati laba ala le ko commence ke dole ha ila dino to janke bule sa fa ko christintine wala dunta an nasara yato bara laftama an nasara fa ila dino tinya ibulla wala ko le ha wala ke tasabuti adolomi atre ke tasabuti ha khoshe subo do mu atre ila dino to basana ibulla bara isa be illa tamena men tumba ko ala sa ibolu ko jankulo dulni atondi do ni Jean Pierre lu wol tumba ala silo le kan même fo ye wol tumbo le kan voilà o butun wolle to ka an nasara lu ko butun ki hi to la munna ko litana suru hin bay fi ma baynahu ila nyonde ma sabule ko mun nyabo le lo fanna ko to an nasara lu dol fanna ko ki hi to la an nasara la le hatu kitumbe banko men kan no to ko nasra voilà ba dol fanna ko ki hi to la ko nasara lu nabilla isa alayhi mayni kal kon man ansari ila allah ko jon mun de malati ata ala kan itol ko konna hanu ansarullah ki to lawla kon nasara wona sara lu atala jol lama ja wasabiina yo anin sabiino fanan fanan kumo shati la koto dol ko ifan bele ki ko majusol dol ko mo holle mu ki ibal yahudu yani an nasara al tema bari
fasaro do nata to namira to wol fana be sutiala akola fasaro me na fatanta abu limamu Musa mangafo abu ali ya fasaro nyimfo arabi bun anas fana ngafo limamu shadi fana ngafo ko ngasadi men nako fo afo to mal yahudul tanata tubi atfana tafsiro beleji voilà ufanana bangi tatoloka ani abu ta'ta jabir bun shayd ufan tatoloka limamu dahak tatoloka ani ishaq bun rahwaya ufan tatoloka ko qawmu muhallatum miti ufan mita firqatulati itultunse kito ke aljabura la hatu men ko majushel miti dol fana ko muhalle ko la dina lahum banni o sa tatalanti konti la dina tumol laja hatu atala hamen madanja dina tumol lamma alladina amanu wala mu'minun min tonta muhammad sallallahu alaihi wasallam والذين هادوا ما اليهود والنصارى والبهال نقال على كوبي كنا دينو تمي بولا لي هاتو بسنه وسابينو اي كلام غلتي من تمبي كيتي كان جابورا لا من امن atana ko butum ko ay keta mumino to sinamba non de tata ke mo folo mo holleti atu nyimmo ho kilinkinna al yahudolu ila dino tumbe sahanne madama itumbala barakan ala bara nyama han isa hanale isa na kola alayhi salam itol fanna dino batakanda te yakam dale isa ko ni mambula ko ila dino tina fala kula budwa ali hakanya ma wala isa la dino tumbe tulo tumoto ham muhammad hana sallallahu alaihi wasallam muhammad na kola butu ol fanna dino batatinya fi habla muhammad ko sallallahu alaihi wasallam ni mambula muhammad ko tumoto ali sa kanya ma butu ataranti la dino tala atala bol man bale sani muhammad hana sine al yahud nasara min tumbe dino ke shoka wala muy be alal batuka inde fulaka fukama wala man momo amana na to nyandiare ke wulto billahi atara la kola wal yomi ani lungo la akh men keta dulla mangati isonta ala bay ala batuka nyama madama muhammad batana yala alla kila batafo salmani ko mohola ali haka nyama kibin na jahannama le donc atara batana ala kumo corrigeable hafo ni tunga ka nyamale imashilo to basa ile silo tumbe saharne madama muhammad bananare basa kumo wa salman to robetege hake parce wolle ke to sabuta ta fa tubita parce walla muhammad la ko signala to la muhammad la ko faye nol ni la kunyima obe na ta dunya hanama tumu wa hanne to robetege atara na tawlo la giyaja hafo na tara itongonyata alama ila silo tumbe giyare bi sonna alkama koma wa amila ibarata fana salihan barani mala falahu ajruhum ومو هول براجو بي ين ول مراجو بتلا نوتل عند ربهم يمارغو باتلا ونت ابراجو انت فولا ولا بعد محمد كن ناكولا بتوم الى سيلو بتبرخا فيها بلا محمد لكم بتو علي ساكا نياما ان الدين عند الله وعلى الاسلام مسلمي على مدينه محمد ناكولا كفر محمد فرمنا مسلمي على مدينه با محمد ناكولا مومو مامبلا محمد كو اتلانتا تالا سلام فننت عليهم ومو ولا ولا هم ولمن كفنا يحزنون nisa shunu kushoto hizi taranya unajua tatu setta kuna bere nyato jati kado bere moja tena mutakina eden moja tena mutakina yo minto abenyato yo za tunjun ngasino kore akol manke madama ni al yahudu tumbe al yahudu ya kan tumamenna ibake ka jama ima foko ujeru mala dingeleti musa hi tu silamen ka iboka ila silo madama isa man na tumenna ila silo betarine abe valable atala batala le ise dunga janna asababu la fana ba isa na kola tata balai la yahudu ya ka kime bula isa ko ila fana silo ila silo bulu hata jela ali an-nasara al-fantum be an-nasara ya kan madama isa hati bulu nyamen na ko isa mu ala la jongolati ala la jongolem inma huwa abdun ala la jongolem ana ma la ali atara ni mata me ba itu tawka ibe ala batuka ko isa han dino tibulu nyamen alayhi salam wal fana madama iboka ham muhammad hananali ni fata ka ibn na jannale ni muhammad na ko la butu mo hi bala nasara yaka ki me tubi abla muhammad ko ila sido atala hajun tala wala man yabtaghi khayra al-islam dinan falan yuqbal minhu huwa fi al-akhirati min al-khasirin
ni tilbi non ne sene butu ko dia ni tilbi non ne butu ko dia min man so du na mo du dina to ko ni no to ko catholique lu catholique be ala batulele ibe batulele butuntum bai batu men fa amante senyari bulla dole bi ko ala dinga dole bi ko ita fangale kala fangale nata adamani nya shawuro to kan atafa ana dunia itu lo kusanya faraje astaghfirullah ako amdi wato simma to men wa kuruni amata hamba alna ne mo finka iji to menna akhadna ninga mutarke mita ka kun Allah lahi dugole ngala kuma men natal kan kitabo atala hasada mendu Musa bulla ka hana asiba bani Israel ngole kafiro nata fo ko ka tinda kena kafiro foti atala ko kanda mtalaka malako ya me konkokota orafana tura na konkokota al santo wala nga konkokota al santo atu turu ikoko konkole mu irinte menka kita fore ko turu kafrin ya konko ye ko tare ko ma e koko injena boelan kan ko ni manyi mutako alfam tate na ku ngaso mena bi quwwati albam tala sobele farana sobela ala fin ko habara la nabe kitabu in konla fosa to tatakuna asika nya sila nyongoti okola na ti tutura kola ali kola di alman so baralala ala amuta wolungo ba konko nya sila nyama barama na barala okola na tala fo nsira ya tunte alma anara nemo alla aseke min al khasirina kasara jongolti aseke kasara jongolti ولقد علمتم الذين adunga mo holla ko tarikh alonne min kha yendante yake atol bani Israel ngolto fi sibti luma ko mala koto atala ko e kana ko mo ke sibtu lungo atala dungo wuli ida koto bokal ma fi sala ya maro batu tima ya maro batu sibtu lungo ma hambi al yahudo bole kay to la lungo e to le hiden sibtu le ka wol mo ka sabat wol me barake o mi fan nabat lungo ti ko na sara la bat lungo mulla hadole wala wol ita sara la bat lungo mulla hadole ba te wol ko katala ka ha baro dam dunia kol baro dam ta la aton di tanelu wala kata ta kurasi bitulo kai to fonyo di masino wala ke di masino valenti to fonyo be barake wolu to la ita ka do boloka atala dun konto lenne ko lungo beto samete mu jumolati baraka ha do to le fole man ngala mtala wala a lo to le fole man ngala mtala ana ta din tolma atu jumalungo le mulungo beto samantete me bada madata ulungo le arjana data ulungo le majama bunta arjana ulungo le botaje ulungo le arjana tudungo fana be kala ulungo le samante lungo batele to do ajabi lungo mem do ajabo be wato beto bad ler kilimbe lumento ya tra fila wala ta sa jabe jumalungo le dingralo o data lo nyama dingralo no Contohnya tu baru kuda. Ngawi wala dala bomfolo. قلنا Kafuro kata butumo le sibitulungo ye gol se bolungo sabe luntolu se ko nyini na e me gol ni. Fo kili sibitulungo butu ise ye gol je fata na dingra be tare. Atara bi da goto boka ba mi fam tano faida na talo jamante ni ngala dula dingan ni ngaja boko ta table la bun ko ba sabe sibitu ngol yego se fata bantan la table itu la dingan ni tabe ni ko sabe la hadi lungo aja da ajmi para wolle ke hatara dimintima وقلنا لهم natafo mole kunu alke khirdatan gongoni de molti khasina men ben jomfari atala nemola yo men be jomfari atala nemola dolo haninke atoni misali ndiroleti ko matala hadal nyamena ko kama sali himar ya hamila asfara wala ya hamila asfara ko kama sali himar ya hamila asfara bari ko atala ha isonne mele ke kiko dan tamma fa isonne melu ko
wala alam bar men be saharin jumhuro tata men ka wal ma tala hi to fa ma yele male hi ke wala fangati wala parce atara ni nga ko na ayo dole saha tafsir alquran bil quran atara dalika nga meja biso qul hal unabbiukum bi sharri min dalika masubatan inda allah man la'anahu la wa qad ba'alayhi wa ja'ala minhu liqidata wal khanajir voilà donc mo ba bon so yunu da fen sig fure be atala hi khalaji le hima ile mawta man ko gongo ni de mo men jente ma kito le molti de woltumbe kerne ko tama ba don sun sa ba ka ke ya ki bon sa mol wallahi kafra tala hala dunia da hada fen men da gongo lutumbato le de mol bato ko sel bato bari kafrin atala ha nyunuta nyunla saha wala mo atondi badala sigila enti ko mata la fa hafanya masalu wasalu anil khadati allati kanat hadrat al bahr itu me tigrin ko dala le kafla tala hi la saha mo hollemu adama din fatale bima bari adama ni hakilin tila hakili jari model men bima ni data ma fi le do ngaka kanna anada dan ma fi la saha ini jono hamunu fate kenyato hakilo kenyato ifate kenya fa ngamunu bata adama din fatale jima bara adama ni hakilin tila o fenga ni fembe mamunu oto kifufo go ngoni nde molo bawole to wala de adama dingal hamunu al halo kenya to bari hakilo ni adama dingal hakilo nde kile atala banati lawle ma ayi ke wala sifati bari to tawo keti ya kala goleti de atala go ngoni nde molo be kerne namu yo fajalnaha atala ko kanata nyulke khirdatoti hatu ako fajalnaha hike khirdatoti hatu hawo je sajila tani sur mahambi al khirdatu tani sur dumoti wala dol ko kabe sajila walma dol fanan ko kabe sajila hitano lema yegol lema fajalnaha ila yege ila ko moni ngoke nakala hake ya hankatati lima wala ma hake ya hankatati lima baro sabla bayna yadiha ya hamen lonya ama ani femme khalfaha ni hake fanan koma yo jan fasar dobe jan atu dola lima bayna yadiha ma khalfa afo atalaha ya hankato inke yen jalnaha bima ahalna bi min al-uqubati ibrata lima hawlaha min al-qura katalaha inke ya hankato inke tahsilan nati lima sate kon mo sate mo le bayna yadi men bila mini ngoto men bi nyati le mani sate be bi koma donc dola ha yun la ya hankato inge tuma do to me hanya anyi hollala juto butum voilà lonna dola ha afasal wala afoka koto sate kon mo le men bila mun ngoto ka abol la nyinda yo mau'izatan hakika wandi lam fanati lilmuttaqin ala nyasilan jongo tol be ala nyasilan jongo yen hakika takasilanti ala nyasilan jongo yen yo ambal mun kala ala nyasilan jongo al mun kala nyasilan jongo al mun kala nyasilan jongo sadaqa allah maulana alazim wa balagha rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna maulana min ash-shahidin اللهم إنا نسألك إيمانا دائما يقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا ورزقا واسعا وجوارا طيبا وعملا متقبلا بإحسانك وبذلك يا محسنين يا مفضل اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعل ملتبس علينا فنضل واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونسألك خير ما سألك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته خيرا ورشدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين